¿Alguna vez has sentido que tu estómago habla por sí solo? Ese sonido raro, como un gorgoteo submarino. Se llama borborigmo. El peristaltismo es la principal causa. No es solo el hambre. Tus intestinos son como una lavadora. Mueven comida, líquido y gas. ¿Y por qué ocurre? Cuando tienes hambre, tu cerebro activa el sistema digestivo. Los músculos del intestino se contraen, buscando comida. Pero si no hay nada, solo aire y jugos gástricos. El resultado: borborigmos. Cuando tu estómago está vacío, el sonido es más fuerte porque no hay comida para amortiguarlo. Es la señal de que está listo para su próxima misión. También pueden aumentar si comes rápido o tomas bebidas con gas. Porque tragas más aire. Es solo tu cuerpo trabajando. Dato extra: si son muy fuertes o te duelen, consulta a un médico. Pero la mayoría de las veces, es solo tu cuerpo haciendo su trabajo.